Dhâbuna Sayyidina Umar, "Tidak ada pemberian Allah yang lebih baik setelah iman kepada Allah." Ètèmbhâng rèng lakè' nèka èberri'in orèng binè', orèng binè' sè solehah, èberri'i binè sè solehah, orèng binè' èberri'in lakè sè soleh. Apa napa sebab? Orèng nèka mon pas abinè teppa' ka sè lopot binèna, makè la sè lakè iman ka Allah, bisa budhu. Rèng lakè' nèka lambâ' lebur ari'-berri', ta' èmanan lebur asadhâka, abinè, pas binèna entè' ghâllu ghi' palanjhângnga, Bu. Arè cè' cerrè'èng rèya. Pas binèna cerrè', makè sè lakè' cercer, Ka'. Sè lakè' lambâ' lebur ari'-berri' ta' èmanan, kèng mon binèna cerrè', haram makè sè lakè' mon ta' abunto' hubungi budi. Èngghi. Jhâ' kapan aberri' jhubi' sè binè' paèkoca'. Terros, bâgi kabbhi ka madâ jâ, Ka', terros. Mon parlo makè kakè pahatèng lu marèn pagi bâkal ambinè ngallèng. Ko' jhâreng binè'-binè' kèng ta' tao ari'-berri', kakè ngèpèkkèr ghâllu, Ka', tèngghu. Kabhutowan dhibi' è dâpor jâ cokop, è dâpor jâ ta' lem kennà' jhuko' bârâ tadâ' palappana, palappa bârâ tadâ' mènnyang, mènnyang bârâ tadâ'. Cakop, Pa', empèyan sè èkoca' rèya. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, utamanya kepala dhisa beserta jajaran, bân sadhâjâ masyarakat Cangkreng, bân sadhâjâ masyarakat Lenteng sè hadir kasempatan mangkèn tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn ètakdir bân èkasokanè apolong asareng è ka'dinto tempat, sè alhamdulillah apolonga kaulâ ajunan abhârengngan kalabân toronna rahmattèpon Allah sè aropa'aghi ojhân. Samoghâ'â ka'dinto para rabu dhâddhiyâ tandhâ kasamporna'anna acara è kasempatan malem mangkèn. Amin, Allahumma. È Bhângkalan nèka bâdâ sala sèttong ulama. Beliau nèka termasuk waliyun min auliyaillah. Cek. Cek, cek. Beliau ka'dinto asmana èkennal kalabân sebutan Kèyaè Ontap. Dân ghulâ ta' nyapo' nèka zamanna juju' dân ghulâ dhimèn. Kè Ontap nèka dhimèn para rabu, ghi' sowarghâna. Kè Ontap nèka dhimèn ghi' ta' sèdhâna. Nèka messen dâ' ka tra-pottrana, "Cong, sèngko' budiyân mon iyâ polè pateppa'aghi ka ojhân." Nèka dhâbuna Kè Ontap nèka. Dhâddhi messen sènga', "Engko' mon iyâ polè budiyân, pateppa'aghi ka ojhân." Akhèrra holla Kè Ontap nèka para rabu, sampè' samangkèn ka'dinto èsabâ' è bâkto nambhârâ, karna lakar beliau nèka messen èpakon ambâ'aghi ka ojhân. Samangkèn bâgiyân tra-pottrana ka'dinto para rabu, nèka bâru onèng sala sèttong tojjhuwân, apa-napa Kè Ontap nèka dhimèn mè' messen sènga' mon iyâ polè ko' pateppa' ka ojhân. Ri'-bâri'na nèka tra-pottrana mangghi sèttong katerrangan bahwa bâdâ sala sèttong dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi bahwa sala sèttong bâkto du'a nèka bi' Allah ta' kèra ètola', ketika kaulâ bân ajunan mènta ka Allah inda nuzulil ghais, ketika abhârengngan kalabân toronna ojhân bâdâ bân mangkèn nèka. Dhâddhi toronna ojhân mangkèn nèka justru dhâddhi lan-jhâlân kasampornaan dâ' ka haul. Dhâddhi, acara ketika ojhân kadhi mangkèn nèka, sèttong, du'a kaulâ bân ajunan bi' Allah nèka kèng ètarèma. Amin. Sè nomer duwâ', ghânjhârânna sajân ètèkel. Dhâddhi ghânjhârânna ojhân mangkèn nèka bân taon bâri' sè nèmor rajâ'ân sè ojhân. Karna al-ajru bi qadri ta'ab, ghânjhârân nèka tergantung paya bân mosakkò. Empèyan nèka mangkèn kan mosakko, sè ghellâ' toju' nangghing manjheng. Èngghi. Sè cè' mosakkona sè acarama nèka, acarama ka terpal. Orèng aburu kabbhi. Tapè nèka, sajân, ngabâli polè la. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya habibi, ya, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya imamal qiblataini, sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Man ra'a wajhaka ya karimal walidaini. Man ra'a wajhaka ya karimal wali. Haudhuka shafil wirduna yauman nusyuri. Asareng, sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu, sallallahu alaihi. Ma ra'ainal 'isa bisura illa Ma ra'ainal 'isa bisura illa ilaika wal ghama. Wal mala sallau, sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi samoghâ'â toronna ojhân sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ kasamporna'an acara haul malem mangkèn. Amin. Allahumma. Aslina ghulâ andi' mal-amalan anti ojhân nèka andi' ghulâ. Kèng sareng kèyaè ta' èpessen, ya ta' èocol. Jadi iyâ la terrang, Bu. Ghulâ ri'-bâri'eng toman acara è Sampang, acara mantan, acara mah. Ghulâ dhâri Bhângkalan, bânnè dhâri Sampang. Sampang abdhi, bânnè Sampang Bhângkalan. Ghulâ acara mantan, pas acara mah. Rip-maurip, ghu ta' pas rèsè', Bu. Polana rèsè' ghulâ enga' jhâ' ghulâ andi' mal-amalan anti èbâca bi' ghulâ, Bu. Pong ghi' rèsè'. Kapan èbâca, alhamdulillah. Salajân dherres pas èkèrèm bân lap-kèlabbhâ. Ghulâ ghânèka lo' maca'an kèya tako' po-capo' matè èteppor kèlap, para rabu. Mon la potongan ta' mandhi, para rabu. Mon rèng lambâ' nèka jhâ' napa, jhâ' mon adu'a, bânnè pas padhângdhâng. Ya Allah. Apa èngghi sè dhâddhi bhuju' lambâ', kas? Mon pas bâdâ orèng nyo'on barokah kèyaè, andi' acara terro ta' ojhâna. Bânnè pas madhângdhâng, sanèka nè duwân. Ya Allah. Ya kan rèng lambâ', mon rèng lambâ' kan sanèka, Bu. Kan mon Allah, Allah. Mon astaghfirullah. Mon subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Yang kèra rèng lambâ' kan coba mon, ora la. Manossa ya, mon la towa. Dhâddhi mon rèng lambâ' nèka mon bâdâ orèng nyo'on barokana kèyaè mandhâr ta' ojhâna. Nèka bayang kastan. Ya Allah. Ojhân èngghi ta' ojhân èngghi. Kasokanna ajunan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Apa ta' ojhân, Bu? Ta' ojhân. Apa napa? Atèna nèka bersè rèng lambâ'. Samoghâ toronna ojhân mangkèn dhâddhiyâ tandhâ para rabu bahwa kaulâ bân ajunan mangkèn acara nèka sadhâjâ ollèya rahmattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Samoghâ kalabân ojhân mangkèn nèka dhâddhiyâ tandhâ bahwa sadhâjâ du'a kaulâ bân ajunan ètarèma sareng ajunan Allah. Amin. Allahumma. Operator, ihu nyo'on patadâ' saos. Nyo'ona ihu ditiadakan. Ma'lè sowara ghulâ ta' mental. Cik, karna nèka la mental bi' ruangan, pon. Dhâddhi mon ghi' èberri' ihu jhân ta' jelas. Pon, jelas, ngghi? Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Kalabân acara haul kadhi mangkèn, samoghâ dhâddhiyâ lan-jhâlân barokah dâ' kaulâ ajunan. Amin. Salah satu tujuan haul ka'dinto litabarruk ay akhdul barakah. Neng kètab Bughyatul Mustarsyidin nèka èdhâbuwâghi, menghauli orang-orang yang dekat dengan Allah, ngaholè ghuru kaulâ bân ajunan, ngaholè orèng-orèng sè paraddhu ka Allah. Nèka salah satu tujuannya kaulâ bân ajunan mandhâr ollèya barokah. Amin. Ay akhdul barakah, mènta barokah ka Allah kalabân lèbât perantara ajunan Kyai Haji Khatib bin Kyai Abdurrahim atau Kè Anom. Mangkèn ampon haul yang ke-49. Berarti sataon aghi' satengnga abad pon. Samoghâ padâ ollèya barokah. Amin. Kèng ta' langkong. Barokah nèka para rabu, bânnè kodhu bhârâng sè tanpa dhahir masenneng ka abâ'. Karna mon è Bhângkalan orèng nèka sè èangghep ollè barokah nèka mon soghi. Pan soghi rowa pas ollè barokana pondhuk, kapan sukses pas ollè barokana kèyaè. Dhâddhi mon sè malarat nyangghuy kènèng bâlât berarti. Bânnè nèka barokah nèka, rè. Napa barokah nèka okoran? Dhâddhi kaulâ bân ajunan yang menghauli para masyayikh nèka kaulâ bân ajunan ollè barokah napa bhunten? Perhatikan dhâbuna ulama, napa barokah nèka? Jundun khafiyun min junudillah yursiluha liman yasha' wa idza hallat fil mali aktsarathu. Wa idza hallat fil waladi aslahathu. Wa idza hallat fil jasadi aqwathu. Wa idza hallat fil qalbi as'adathu. Barokah nèka para rabu, ada yang lebih singkat, ziyadatu khairin minallah. Orèng mon teppa'na barokah nèka sajân bhâghus. Bâdâ yang memberikan definisi padâ bân ghi' bhuru nèka. Barokah itu adalah jundun, tentara, min junudillah, dâri pan-saponapan tentarana Allah. Yang tentara ini sifatnya khafiyun, samar, adâ' orèng onèng. Yursiluha liman yasha'. Ca'èpon ulama, tentara ini Allah berikan, bi' Allah èleppas, bi' Allah èpaèntar ka orèng-orèng sè èkasokanè Allah. Fa idza hallat fil mali, maka mon dhunnya sè èteppa'è bi' tentara sè dhâddhi lan-jhâlânna barokah nèka. Wa idza hallat fil mali, mon dhunnya para rabu, fa aktsarathu, maka dhunnya sè èteppa'è barokah nèka pas dhâddhi dhunnya sè serra'. Amin. Dhâddhi sè èkoca' bânnya' neng nèka nè ca'èpon ulama, serra'. Bânnè pas andi' pèssè 1000, èghibâ ka pangajiân dhâddhi 100.000, nèka nyopèt nyamana. Lha, orèng nèka para rabu, mon teppa'è barokah dhunnya nè makè dhiddhi', cokop matennang ka atè. Kan bânnya' orèng, sajân soghi, tapè sajân korang. Bâdâ napa tadâ'? Justru mala orèng nèka para rabu, sajân rèng-sabhârâng pèkkèranna mon andi' pèssè. Mon nga' ghulâ bân sampèyan sè lo' andi' pèssè, ta' ro-terro pa-apa. Apa èkabelli, yâ? Kèng kapan andi' 10 juta, pas mèkkèr, "Adhu, arè mon ètambâi 15 juta aghi' ollè Nmax, yâ, ko'." Dhâddhi, tor kadhâng sajân andi' obâng nèka bânnè sajân tennang, tapè sajân ruwet. Sajân andi' pèssè nèka bânnè sajân cokop, tapè sajân, belum tentu jân masenneng dhunnya nèka. Ghellâ' non. Ajunan mangkèn sè entar nè antara sè soghi bân sè malarat, belum tentu bhunga'an sè soghi. Sè soghi kalambhina ghân 3 juta, sè malarat kalambhina ghân 75. Mon sè ghân 3 juta, kapan toju' èbingkès ghâllu, dè. Tako' kerso'. Yellap. Pas toju' ta' aghuliyân sakalè. Mon sè ghân 75, la pas jur-ngonjur, dè. La ta' wodro. Apa kan èngghi? Dhâddhi, belum tentu tambâna dhunnya nèka sajân ngèbâ katennangan. Belum tentu. Ajunan sè ka'kanto amobilan bân ajunan sè adhârâ', bâ' tennangan sè amobilan. Sè ngèbâ mobil bisa saja, makè la sampèyan sambi ngajhi ta' fokus pèkkèranna, mèkkèr tako' mobil kennèng terkep, tako' mobil berrèt, tako' mobil tacellet. Mon sè adhârâ', kor sandal ta' èkalanyo aèng. Kan sanèka kan, ghi? Dhâddhi belum tentu para rabu. Dhunnya nèka tor kadhâng sajân bânnya', bisa jadi, bisa dhâddhi sajân lan-jhâlânna ghulâ bân ajunan sajân ruwet. Kèng mon dhunnya nèka barokah, sajân bânnya', sajân ngèbâ katennangan, sajân bânnya', sajân cokop, jhâ' tadâ' bhâi cokop, napa-napa polè sajân bânnya'. Mandhâr dhunnyana kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi dhunnya sè barokah. Amin. Allahumma. Wa idza hallat fil mali, mon barokah nèka teppa' ka artana kaulâ bân ajunan, maka dhunnya dhâddhi lan-jhâlânna katennangan, dhunnya nèka serra', dhunnya nèka macokop dâ' kaulâ ajunan. Orang yang kaya itu bukan orang yang hartanya semakin banyak, tapè orèng soghi nèka para rabu, atèna sè cokop. Atèna sè cokop nèka soghi nyamana. Mangkana ghani, ghaniyun nèka ta' bhuto. Mon fakir nèka muhtaj, orèng sè bhuto. Dhâddhi, kalau fakir itu artinya orang yang butuh, maka fakir nèka belum tentu dhiddhi' dhunnya. Makè dhunnyana bânnya', mon ghi' korang nèka fakir nyamana. Mangkana neng kitab Bughiyah nèka èdhâbuwâghi, Kanjeng Nabi nèka ta' ollè èdhâbuwâghi fakir. Apa napa? Karena Kanjeng Nabi nèka ta' endâ' ka dhunnya lakar, kèng ta' endâ'. Dhâddhi dhunnyana bânnya', kèng ta' endâ'. Parèngaghi, parèngaghi, parèngaghi sanèka. Kèng ta' endâ'. Kaulâ bân sampèyan, kèng ta' andi'. Dhâddhi bhidhâ. Mon Kanjeng Nabi nèka kèng ta' kasokan, kaulâ bân sampèyan kèng ta' andi'. Kèng jhâ-ngajhâ mon sè alako. Jhâ' terro kadhâng ka dârina lebur ka pèssè, jhâ' sampè' tèdung amimpè nemmo pèssè. Ka dârina lebur ka pèssè. Yâ, bânnè ta' ollè, Bu', lebur ka pèssè, kèng jhâ' jhâ-ngajhâ. Jhâ' jhâ-ngajhâ. Jhâ' terro kadhâng kaulâ bân sampèyan sampè' towa rèya sè mèkkèrè pèssè pagghun ta' rè-marè. Pas bilâ sè mèkkèrè matè kaulâ bân sampèyan? Jhâ' pas pagghun pèssè tok sè èpèkkèr. Lambâ' kaulâ bân sampèyan ghi' bujang mèkkèrè sè alakèya, mèkkèrè sè abinèya. Kapan alakè abinè, mèkkèrè sè andi' ana'. Bi' Allah èberri' ana', mèkkèrè kalakowan sè mapan, mèkkèrè aghâbâyâ roma. Roma la andi' mangkèn. Kalakowan cokop untuk sè èdhâ'âr. Bâ, mèkkèrè romana ana'. Dinah jhâ' pèkkèr kabbhi, Bu', ana' lè mèkkèrè dhibi' ghu'-lagghu'. Ana' èghâbâyyaghi roma mèkkèr romana kompoy, bilâ sè mèkkèra matè ghulâ bân sampèyan. Kompoy marè èghâbâyyaghi roma, mèkkèr dhing piyo', piyo' marè, mèkkèr kerreppek, kerreppek marè, ana'na kerreppek, ana'na kerreppek marè, kompoyya kerreppek, piyo'na kerreppek. Marè, kerreppek-kerreppek. Nèka tandhâna dhunnya nèka ta' barokah, tèngghâl sè biyasa bhâi. Iyâ kèng usaha, kèng alako sè nèka lho. Kèng sokkori sè bâdâ nèka. Dhunnya nèka mon kadhung ta' kalèro, sè bâdâ ta' èghâressa nè'matta, sè tadâ' èpèkkèr tèngghu ta' ngèdhâ tèdung. Jhâ' makè adu'a, "Allahumma Pajero, ya Allah." Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, enga' napa dhunnya sè barokah? Harta yang barokah itu adalah harta yang menjadikan kita itu merasa cukup. Sampèyan bhunga, Pa', cokop. Nèka berarti sampèyan nèka dhunnyana barokah. Mandhâr barokah kabbhi. Pon, tung. Nomor dua, "Wa idza hallat fil waladi aslahathu." Mon barokah nèka teppa' ka ana', ana' ghulâ bân ajunan nèka teppa' ka ana' sè ro'-toro' oca', ana' sè soleh. Napa ma'nana soleh? Al-qaim bi huquqillah wal qaim bi huquqin nas. Orèng sè ajâgâ hak-hakna Allah Subhanahu wa Ta'ala bân sè ajâgâ hak-hakna manossa, nèka soleh nyamana. Dhâddhi soleh nèka orèng sè ghus-bhâghus. Ibâdâ ka Allah èjâgâ, ka ma'siyat tako', ka manossa bhâghus, akhlakka èpakaadâ'. Nèka na' poto-na' poto sè soleh, mandhâr na' poto ghulâ bân ajunan, na' poto sè ghus-bhâghus kabbhi. Orèng para rabu, ruwet orèng neng-enneng nèka napa ca'na ana'. Duwâ' nèka sè adhâddhiyâghi ghulâ bân ajunan palèng ruwet. Sèttong, lakè otabâ binè. Nomer duwâ', ana'. Nèka mon bhunga cè' mabhungana duwâ' nèka, kèng mon ruwet cè' matalkana duwâ' nèka. Duwâ' nèka mon karo sè laèn napa? Mon karo sè laèn, kèng mon duwâ' nèka orèng mon pas andi' masalah urusan bân lakè, mon pas atokar bân lakè. Makè la nèka nè. Kè' lakè. Èngghi, Bu. Kabhungana orèng nèka lakè binè, nèka sè partama. Mangkana sampè' dhâbuna Sayyidina Umar, orèng ka'dinto para rabu, "Ma u'tiya abdun." Orèng nèka kabulâ nèka bi' Allah ta' èparèngè salastarèna iman, ba'da imanin billahi azza wa jal, khairan min mar'atin, min imra'atin shalihah. Dhâbuna Sayyidina Umar, "Tidak ada pemberian Allah yang lebih baik setelah iman kepada Allah." Ètèmbhâng rèng lakè' nèka èberri'in orèng binè', orèng binè' sè shalihah, èberri'i binè sè shalihah, orèng binè' èberri'in lakè sè shaleh. Apa napa sabâb? Orèng nèka mon pas abinè teppa' ka sè lopot binèna, makè la sè lakè iman ka Allah, bisa budhu. Rèng lakè' nèka lambâ', lebur ari'-berri', ta' èmanan, lebur asadhâka, abinè, pas binèna entè' ghâllu ghi' palanjhângnga, Bu. Arè cè' cerrè'èng rèya. Pas binèna cerrè', makè sè lakè' cercer, Ka'. Sè lakè' lambâ' lebur ari'-berri' ta' èmanan, kèng mon binèna cerrè', haram makè sè lakè' mon ta' abunto' hubungi budi. Èngghi. Jhâ' kapana berri' jhâ' bi' sè binè' paèkoca'. Terros, bâgi kabbhi ka madâjâ, Ka', terros. Mon parlo makè kakè pahatèng lu marèn pagi bâ kalambhina ngallèng, ko' jhâreng binè'-binè' kèng ta' tao ari' berri', Ka', kèng pèkkèr ghâllu, Ka', tèngghu. Kabhutowan dhibi' è dâpor jhâ' cokop, è dâpor jhâ' ta' lem ghenna' jhuko' bârâ tadâ' palappana, palappa bârâ tadâ' mènnyang, mènnyang bârâ tadâ'. Jhâ' kopa' empèyan sè èkoca' rèya. Kèng mon rèng binè' teppa' ka sè bhâghus, dinah makè ta' andi' pèssè empèyan, Ka'. Kèng mon rèng binè' ta' ahli maraddhengngan, pas ahli mèsem, jembhâr napa ta' jembhâr? Dâ' iyâ, Bu. Bânnè urusan dhunnya. Empèyan jhâ' biyasa maraddheng, biyasa'aghi mèsem. Jâgâna tèdung atemmo bân sè lakè' è adâ'na jeddhing. He, dâ'. Kol 7, sè lakè' mangkata ka pasar Lenteng, pas atemmo è budina roma. He, dâ' iyâ. Kol 11, sè lakè' dâteng dâri pasar, atemmo polè è adâ'na langghâr. He, he. Makè ajhuwâlân ta' paju nekket dâdâ, jo. Alhamdulillah, tang binè ghilâ, he, kowa, Bu. Apa ta' nèka sè maruwet? Ruwet sè palèng santa' nèka mon urusan lakè bân binè. Mon karo bân tatangghâ nè maruwet, tapè jhâ' ghâmpang bân tatangghâ nè. Pala cermet ka rèng madhâjâ buru ka lao'. Apa kan èngghi, kan? Pala atokar bân rèng malao' buru ka bârâ'. Pala atokar bân rèng mabârâ' buru ka tèmor. Pala atokar kabbhi, akoro' nèng dhâtar bilur. Nyono' ghellem tana. Kèng mon bân lakè sè atokar, dâ' emma'a jhâ' ruwet. Bhender, bhender, Ka'? Empèyan nèka makè è lowar bhunga bân ca-kancana, kèng mon dâpa' ka roma pas ètokarè bi' binèna. Abâ, atèkep, sossa. Karna kabhungaan sè partama nèka, rèng lakè' nèka èngghi empèyan, Bu', yâ rèng binè' nèka kabhungaanna yâ rèng lakè' nèka. Jelas, jelas? Mangkana, adâ' remma? Imam. Orèng lakè' imam. Orèng binè' makmum. Ghulâ atanya'a, sè ètoro' imam napa makmum? Sè èkatako'è imam napa makmum? È kanto nèka bâdâ carètana rèng binè' tako' ka lakèna? Adâ', mon rèng lakè' tako' ka binèna. Aduh! Ghu ghin kabâlâ jhâ' la tèghâ pa'-kèpa' kabbhi pès-tèpès ngaju. Tèko arè ghu ta' bok-tèbok kabbhi. Mè' abhâsa sè juwâ, jhâ' mèkkèr iyâ tèpès kèya. Ècoko' skincare ko'. Ècoko' skincare. Tangkis. Mellè sabun Uwing kadhi sasangka. Sè binè' glowing, sè lakè' talkah èko mon. Abâ jhâ' ghân 3 juta mangkèn, Ka'. Oke. Jhâ' mon tapèna sè 3 juta nèka jhâ' pas bânnè karo kèng potè, lècèn. Kaulâ nemmo rèng binè' tèghâ enga' plastik mowan. Kaulâ mèkkèr, "Ya Allah, maghi andi' pèssè mon tang binè ta' èmellèyaghi, mon tèghâ lècèn, tako' pan ko' nyèyom tabâlâccar marèn, man." Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong masalah rèng lakè' bân rèng binè'. Nomer dua, ana' para rabu. Ana' samratul qalbi, ana' nèka buwâna atè. Pa'-napa bhâi mon la hubungan bân ana' nèka, mon ana' beccè', mon ana' bhâghus, sè bhunga kaadâ' rèng towa. Bhender? Coba, è Tanwirul Hijani, ketika akhir taon pas bâdâ haflatul imtihan awil ikhtibar, dan bintang di atas bintang pada tahun ini jatuh kepada dia adalah dia. Dia terlahir dari seorang perempuan. È dimma bâdâ papa' rembi' sèkowan? La marè èsèrraghi bidhâng-bidhâng kepada kedua orang tuanya, kami persilahkan untuk menaiki panggung kehormatan. Ghu ta' eppa' bân embung sè èpanggil kaadâ'. Padahal eppa' bân embung ta' ro'-noro', ustad tèghâ koros sè ngajhâri ta' èpanggil. Tangkè, Bu. Molè dâri kanto kalowar, bi' orèng ghi' ètanya'aghi, "Ana'na sapa sè ollè ghellâ' ro?" "Ana'na Mistiyah, èko." "Mistiyah sapa?" "Binèna Sahri rowa, èko." Sahri. Bâdâ Sahri. Hah? Bâdâ. Coba bânnya' dâ' iyâ, Bu. Oh, para rabu rèng towa mon ana' bhâghus saja. Towa. Empèyan ta' osa abahas ana'na bintang pelajar, bintang tauladan è kanto. Ana'na sampèyan kèng mennang lomba juara tung. Embu' engka dârina bhunga samènggu sacarèta ka tatangghâ ta' marè, Ka'. Ka pasar carèta ana'na jiyâ. Tar kaulâ akadhâ' tang nè' mennang polè, ollè buku Upin Ipin. Taon samènggu. Oh, tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ ta' bettha, acabis ka kèyaè. "Èngghi, Kèyaè, ana'na bhungana lakar mennang ongghu." "Èngghi." "Juara tung, Kèyaè?" "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Ngakan kerupuk." Tapè mon ana', tapè mon ana' nèka poko' para rabu. Mangkana, ajunan mandhâr èparèngè na' poto, na' poto solihin bân solihat. Tinggal, Kèyaè, ta' napa dâ' ka'dissa'. Nèka dhi' ghulâ bâdâ, Kèyaè. Hah? Èngghi, ghi pas di lao' di dâjâ ma' lè kerrèng cacaran manèng. Pabâli polè, Kèyaè. Nèka pabâli polè ka dâjâ. Pabâli polè nèka. Nèka pabâli polè ka dâjâ. Iyâ, pas ghulâ tèghâ ghi pas lao' dâjâ sanèka. Lè, pa ka dâjâ polè. Ah, lè. Iyâ, bâli polè. Napa? Iyâ, la du'aaghi mandhâr ta' rèsè'a. Pagghun rèsè' kasokanna Ghustè Allah. Kèng mandhâr-mandhâr ghi' ta' ojhâna mon ta' dâgghâ acara lastarè. Tèngghâl, Bu', anèka nè. Lèma' parkara nè ghulâ bân sampèyan ta' ro'-noro'. "Innallaha indahu ilmus sa'ati wa yunazzilul ghaits wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Pon, abâli polè, abâli polè. Abâli polè, jhâ' jhân-ojhân. Pon. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor ka Pangèran, andi' Nabbhi kadhi ajunan. Pagajah, asareng. La ilaha illallah. Ha illallah. Muhammadur Rasulullah. È ka'dinto bâdâ kompolan sabâlâ'ân satarètanan, nyoprè rahmat dhâri Pangèran, tor syafaat dhâri ajunan. La ilaha illallah. Ha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. È sowarghâ neng-sennengngan. Ngoladhi zat Ghustè Pangèran, tor acabis dâ' padâ ajunan. La ilaha illallah. Ha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala Muhammad. Torè. Èpamarèya pas molèya reng-bhâreng. Dhâddhi barokah nèka para rabu mon teppa' ka dhunnya. Dhunnya kaulâ bân ajunan mon barokah bhâkal adhâddhiyâghi sè andi' nèka cokop. Sè èmaksod dhunnya bânnya' nèka bânnè andi' pèssè 100 èteppa'è barokah dhâddhi sajuta. Tapè sè èmaksod bânnya' nèka bânnya' ka atèna orèng sè andi'. Dhunnya nèka mon barokah, macokop matennang ka atèna orèng sè andi' dhunnya. Dhâddhi okoran kaulâ bân ajunan nèka dhunnyana barokah napa ta' barokah? Bi' ajunan ghârasa'aghi. Mon sampèyan aromasa cokop, mon sampèyan aromasa bhunga, dhunnyana majembhâr ka sampèyan, berarti dhunnyana kèng barokah. Kèng mon ghi' korang, dhing tarètanna ghi' èkaterrowèn, dhing madâjâ ghi' èkatokar, dhing mabârâ' ghi' èrebbhu', nèka berarti dhunnyana ta' barokah, mandhâr barokah. "Wa idza hallat fil waladi aslahathu." Mon barokah nèka teppa' ka ana', ana' nèka pas ro'-toro' oca' para rabu. Ana' nèka pas dhâddhi na' poto sè ghus-bhâghus. Kebahagiaan orang tua itu ketika seorang ayah atau ibu nèka andi' na' poto-na' poto sè soleh bân solehah. Mandhâr pottrana ajunan dhâddhi na' poto sè soleh bân solehah kabbhi. Amin. Ana' sè soleh ka'dinto para rabu. Bânnè coma urusan è dhunnya sè masenneng, è akhèrat ana' nèka bhâkal dhâddhi lan-jhâlân sowarghâna rèng towa. Makana ketika Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Ulaika lahum nasibum mimma kasabu, wallahu sari'ul hisab." Merekalah orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah karena apa yang mereka usahakan semasa hidup di dunia. Orèng-orèng sè maso' sowarghâ nèka budiyân èparèngè nikmat, èpamaso' sowarghâ gara-gara usahana dhibi' ghi' è dhunnya. Dhâbuna ulama, "Wa mimma kasabu al-aulad," termaso' usahana manossa nèka ana', ana' nèka usahana orèng towa. Anapa? Ana' nèka lo' dhâddhi dhibi'. Kan èngghi, Bu? Èkamalarat napa ta' èkamalarat? Ngandung berrâ' napa ta' berrâ'? 9 bulân ngandungè kadhibi'i, Bu. È dimma bâdâ rèng ngandungè kaduwâi? Rembi' antara odi' bân matè. Bhender? Rèng lakè' nèka para rabu, sossa ketika binè nèka rembi'. Kèng rèng lakè' makè sossa, roko' ghi' abi' pa' bungkos. Adâ' remma? Ta' teppa'. Ta' teppa'. Pa' teppa'. Mon sè andi' ana' jâ teppa'. Iyâ, mon ta' teppa' lo' dhâddhi ana'. Iyâ, mon ta' lakè' berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga para rabu, rèng seppo lakè' ta' ngandung, rèng seppo lakè' ta' rembi'. Tapè rèng seppo lakè' nèka sè nyarè èngon, sè nyarè nafako untuk ana', nyabâ èkorbhânnaghi, Bu. Rèng lakè' lakar ta' ngandung, enten lakar ta' rembi'. Kèng nyabâ ca'èpon rèng Bhângkalan, rèng lakè' nè ngangghuy èlmona kocèng bângal patè tako' lapar. Kan bânnya' orèng alako ka Malaysia molè mayyidda kalènteng rè. Bâdâ? Bânnya'. Majâng ka tasè', mayyidda ta' molè kakan jhuko'. Molè nyamana bâriyâ. Bâdâ? Bâdâ para rabu. Sè èpèkkèr ana'. La ana' nèka termaso' mimma kasabu ca'èpon ulama. Sehingga ajunan sè pottrana soleh, ajunan sè pottrana bhâghus bânnè coma è dhunnya sè masenneng bân mabhunga, tapè budiyân ajunan ketika wafat mon ana'na sampèyan ibadah ka Allah, tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid, sadhâjâ ghânjhârânna ana' èpaghili ka rèng seppo, sadhâjâ ghânjhârânna ana' èparèngaghi ka rèng seppo, sehingga rèng seppo sè ampon sèdhâ makè bi' ana' ta' èkhosos, kor ana'na sampèyan nèka sè bhâghus èpangajhi bi' sampèyan. Sampèyan setiap bâkto ollè kèrèman ghânjhârân dâri ana', makè bi' ana' ta' èkhosos ta' èkèrèmmaghi ka sampèyan ghânjhârânna. Amin. Nèka hebatta ana', mangkana pabânnya' ana' nèka, Bu, pabânnya'. Nga' rèng lambâng, mon lambâng tanya'aghi, "Bârâmpa ana', Mbah?" "Duwâ', Na', èko. Dulusin." Apa tangghâ mon lambâng ta' biyasa. Ta' mangkèn, plan sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon lambâ' kan maso' kabbhi, Bu, dhâddhi. Ya kan adâ' kabbhi mon lambâ'. Adâ' remma, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, dhâddhi ana' nèka mon barokah, èpadhâddhi na' poto, na' poto sè aro' toro' oca'. Mangkèn nèka tang-tangan dâ' kaulâ bân ajunan orèng seppo. Panyakèt na'-kana' nèka mangkèn cè' bânnya'. Sèttong, nèka nè. Nèka panyakèt nèka. Bhender. Ghâlânon, mè' na'-kana' ngodâ. Èteppanè nèka ta' budhuwâ. Jhâ' makè na'-kana' towa budhu mon teppanè nèka. Sè towa budhu teppanè nèka nè. Èngghi, kan? Andi' binè, andi' ana' ken-sekken. Acara pacaran polè mon teppanè HP rè, Bu. Sè lakè' mènter, pas ènyamaè toko semmèn. Adâ' apa nelpon bi' binè bâgi, tokona semmèn nelpon èko. Jhâ' parcajâ. Mon pas nelpon, bâ mè' aghellâ' pola, tersangka berarti rè. Ngako, ngako. Buka, ènyamaè napa ding sampèyan? Oh, ènyamaè sobung ding nèka ca'èpon. Oh, ènyamaè sobung sè binè. Abbâ, èngghi. Berarti mon sobung memanggil berarti sè ngodâ. Apa tanggi? Jhâ' nèka, jhâ' nakal cè' ghâmpangnga mangkèn. Ètelpon, "Bâdâ dimma, Kè?" "Anu, engko' noro' kalèbunna ka Sorbhâjâ." Padahal makanè sapè è kandhâng. Ènèka, Bu. Coma ghulâ bân sampèyan mangkèn, pas èsoro ana'-kana', pas èsoro ambu nèko HP, yâ ta' bisa. Tapè sè ten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan memberi batas waktu, jhâ' lantor pottrana sampèyan. Jhâ' tor kadhâng bi' embu', embu' ngatana'a, tako' ana' ngaganggu, embu' ngabâ' kombâ'â, tako' ana' sè kènè' aganggu, pas ana' èpatoro' ka YouTube. Adhu, dâ' iyâ rè. Ta' ambu sakalè. Apana polè, pas malem Jum'at nga' malem aro. Mè' la kol 9, pas ana' ta' lem ngèdhâ. Pèlak bapa', pas èmokka'aghi YouTube. Upin Ipin, Cong, èko. Bhunga ana' pas ngoca' embung, "È kamar sinyal ta' nyaman, kella ghibâ ka dâpor èko." Ana' la èaposè. Iyâ, makè lambâ' para rabu, Pa'. Makè lambâ' sè man lambâ' bâdâ na'-kana' kènè' ta' lem ngèdhâ, ta' lem tèdung nèka bâdâ. Kèng mon lambâ', mon na'-kana' ta' lem ngèdhâ, nèka ècaraè dâ' remma sè terro tèdungnga. Èkon patakonè mon lambâ'. "Ah, tèdung, baung, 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 baung." Mon èkabâlâ baung pagghun ngèdhing, emmang ro pas moso' ghâlem sarong. Pas amonyè è dâlem. Baung. Kan sè nèka lambâ' kan, ghi? Tako' ana' markeddhek ngèdhâ. Kapan ana' ngèdhâ? Embu' sè èbaung bi' ebbhâng. Alhamdulillah. Sè tèdung rè andi' alè' polè. Sè andi' ana' empa' ollèna baung kabbhi. Ella omor 13 taon topa' apa ana'nga. Yâ, Cel. Nèka pamolè kadâ', Ka'. Torè polè. Nah? Oh, baung. Ollèna baung. Alhamdulillah, dâteng polè, deh. Èngghi kapan rèsè' nyèmpang polè. Lebur ngajhi dinna' nèko. Bongkar pasang. Ta' napa nèka, sampèyan nèka ghânjhârânna dhâggi' abel-dobel, Bu. Bânnya' ghânjhârânna, karena al-ajru bi qadri ta'ab. Ghânjhârân nèka tergantung lakona. Jhân nyèksa sampèyan ghânjhârânna sajân bânnya'. Mangkana taon dâteng mon ghânjhârânna terro bânnya' polè, ambâ'âghi kaojhân. Iyâ, mon terro bânnya' ghânjhârân. Apa èngghi jhâ' bânnya'an mangkèn ghânjhârânna? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, mon barokah nèka teppa' ka dhunnya ghulâ bân ajunan toraè. Tang dhunnya rè barokah apa enjâ'? Sampèyan mon terro onènga. Dhunnyana sampèyan adhâddhiyâghi sampèyan nèka pas bhunga asokkor, napa adhâddhiyâghi pas jhân korang? Mon jhân korang sampèyan, mon sampèyan andi' sepeda motor, pan andi' sepeda motor, pas terro mobil, nèka berarti sampèyan nèka dhunnyana ta' barokah. Orèng mon barokah nèka para rabu, "Alhamdulillah, alhamdulillah, andi' sepeda lambâ' adhârâ', na', lambâ'." Kan bâdâ rèng sanèka biyasana, ghi? "Alhamdulillah, ta' rang-korang satèya, na', lambâ' adhârâ', na', satèya la bâdâ sepeda." Sanèka, Bu, nèka barokah nyamana, nèka barokah. Sè nomer duwâ', ana' ghulâ bân ajunan barokah napa bhunten? Tèngalè, mon pottrana sampèyan nèka bhâghus, berarti barokah. Okoran bhâghus nèka ponapa, para rabu? Tèngghu bhâjângnga pottrana sampèyan. Sampèyan mon terro onènga pottrana sampèyan nèka bhâghus napa ta' bhâghus, tèngghu bhâjângnga. Mon ajâgâ ka bhâjâng lèma bâkto, berarti na'-ana' nèka barokah. Kan mangkèn bhâjâng nèka sè èkaèntèng kaadâ'. Bi-lebbi dât-ngodâdhân jhâ' mangkèn ta' dung-tèdung ghân samalem, ro. Sobbhu pas ta' jâgâ. Kan nèka mangkèn, kan ghi? Jhâ' mon lambâ' zaman kona napa-napa polè kèng urusan kèng pas sampè' abhâjâng. Bâktona adzan pas lambâ' nèka bâdâ sè èngèr. Ghulâ ghi' nyapo, ètokol bân sandal, Bu. Ghi' mon papa ghuna ghâjâ. Hayya 'alas shalah. Nèka mon akandhâ, èngallaghi sandal bi' embu', neng-enneng colo' jâ, neng-enneng jâ' èngèr, jâwâb adzan jâ' èko. Mon mangkèn para rabu, sampè' HP-na èberri'in program adzan, pan adzan HP-na adzan kèya. Kèng pan HP-na adzan dhuli ècekkel, èpatè'è. Ngothek èko. Iyâ mè' èpaadzan mon èpatè'ana HP-na jâ. Anèng HP-na èberri'in adzan, anèng pan adzan èpatè'è. Lambâ' nèka mon adzan. Ka'dinto para rabu. Èro jâ' akandhâ. Ternyata ghulâ mangkèn mangghi keterangan, orèng nè mon akandhâ ketika adzan èkamatè kafir. Yukhsha 'ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima, au 'aqqa aslan, au ta'ata khamra, au istakhaffa fis sholati amra, وزيد من يشرب للدخان منتشقا في مجلس القرآن، أو أكل الربا ومالا لليتيم ظلما ومن يفر من كل عالم. Sè èkamatè kafir, sèttong, adâ'-kandâ' ketika adzan, èkamatè kafir nèka. Nomer dua, أو أساء مسلما, ampo masakè' atèna tatangghâ. Nomer tello', bângal ka rèng towa duwâ', masakè' rèng towa duwâ', èkamatè kafir. Sè nomer empa', nom-ènoman khomer. Mon mangkèn bânnè karo khomer, bâdâ sabu-sabu mangkèn. Mon ta' atobhât ka Allah ros-terrossaghi, èkamatè kafir para rabu. Sè nomer lèma', أو استخف في الصلاة أمرا, orèng sè ènthèng ka bhâjâng lèma bâkto. Mon ta' abhâjâng, ta' abhâhasa, ènthèng bhâi èkamatè kafir. Abhâjâng dhuhur ollè du raka'at, asar adzan. Dâ' remma bhâjângnga? Essa, tapè haram hokomma. Dhâddhi makè abhâjâng bi' sètan èkoca', "Jâng-bhâjâng, Bu', tang kanca kakè, ko'." Sè nomer ennem napa sè èkamatè kafir? وزيد من يشرب للدخان منتشقا في مجلس القرآن. Orèng sè aroko' sèttong kennengngan bân orèng ngajhi Qur'an. Nga' pangajhiyân nga' mangkèn, è kanto qiraat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Pas è bâbâ. Ciku. Ciku. Ta' langkong, mon tempona qiraat, roko' nèka patè'è dhimèn. Ca'èpon ulama bânnè karo kèng aroko' è majelis Qur'an. Orèng sè aroko' è masjid nèka jhughân èkawaris matè kafir, èkabâtèrè su'ul khotimah. Dhâddhi mon masjid jhâ' roko'è. Bâbâna masjid nèka èampèrraghi. Padâ, ampèr nèka ca'èpon ulama fikih حريم المسجد وحريم المسجد في حكم المسجد. Ampèr nèka harim, harim nèka padâ bân masjid. Dhâddhi mon aroko' è dâlem haram, makè è lowar haram. Sèra sè ngarammaghi? Asy-Syaikh Ismail Usman Az-Zain Al-Yamani. Tèngghu neng fatwa-fatwanya neng kitab Qurratul Ain, salah satunya adalah merokok è masjid nèka èharammaghi, para rabu. Sè dâ' remma. Èngghi arapa mon adhep ka binè'an? Oh, iyâ la. Molaè kadâ' la kala. Kok teppa' karè ngapa dinna'? Ponapa polè sè èkamatè kafir? Sè nomer pètto', أو أكل الربا, adhâ'âr bhârâng riba. Riba nèka para rabu, sampèyan andi' bherrâs, èporop padâ bherrâssa. Ternyata apa? Okoranna ta' padâ. Sèttongnga bherrâssa padi ghâghâ, sèttongnga bherrâssa padi sok-sok, mayu porop, Lè'. Sèttongnga sakilo satengnga, sèttongnga sakilo. Ta' padâ para rabu. Riba nèka. Jelas? Karena to'miyah nèka termasuk illat ribawi. Dhâddhi mon dhâ'ârân èporop padâ dhâ'ârân kodhu padâ. Kodhu kontan, kodhu yadan biyadin, kodhu tamasul, kodhu padâ okoranna. Otabâ bâdâ polè riba sè ghâmpang, ngènjhâm sajuta kodhu èpabâli 1100. Haha, adâ' mon è kanto nèka sè bânnya' è bârâ'. Dâ' bârâ', dâ' bârâ' dungkè'. Hah? Ka tèmor, sapora, sapora. Ka tèmor, ghi. Dhâddhi ghândhing loros ka tèmor. Pas, hah? Oh, iyâ, berarti è dinna' berarti. Adâ', mon è Cangkreng adâ' sè mabudhu' pèssè. Alhamdulillah, adâ' sè bânnya' makompoy dinna' dâ. Dhâddhi budhu'na la tèghâ budhu' polè. Sanèka, orèng mabudhu' pèssè nèka para rabu, ngènjhâm pèssè sajuta, abâli sajuta satengnga, nèka sè haram, mon lebbi nèka èpènta bi' orèng sè aberri' otangan. Sampèyan aotang ka ghulâ, Tad Holil, ngènjhâm pèssèna sajuta. Bârâmpa bulân, Bi'? 5 bulân. Oh, iyâ, nèka sajuta satengnga ghu-lagghu. Nèka haram, karna sè mènta lebbi nèka ghulâ sè aberri'i otangan. Kèng mon lebbi nèka dâri sampèyan, lè ghânjhârân, bhâghus nèka. Tad Holil ngènjhâm pèssèna sajuta, bâgi bi' ghulâ. Ollè 5 bulân, Tad, ghulâ majârâ sajuta satengnga. Anapa, Bi'? Èngghi kadhârina bhunga ghulâ lambâ', tempona bhuto pas bâdâ. Dhâddhi padâ bân sè èberri'. Dhâddhi sè sajuta nèka kèng bâjârâ otangnga sè 500. Kan padâ sè adâ'ân majâr sajuta satengnga, sè budhân majâr sajuta satengnga. Sè adâ'ân nèka hokomma haram, polana nèka tamaso' otang sè narèk manfaat, sè budhiyân nèka ollè ghânjhârân karna tamaso' orèng sè majâr otang kalabân bhâghus. Dhâddhi makè la majâr lebbi nèka tèngghu ghâllu. Mon kèng lebbi nèka lakar kèng dâri orèng sè aotang sè èpalebbi nèka ollè ghânjhârân. Kèng mon lebbi nèka èpènta bi' sè aberri' otangan, nèka haram para rabu. Nèka maso' ka dhâbu, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Setiap otang sè narèk manfaat nèka riba, haram hokomma. Bânnè karo kodhu pèssè manfaat nèka. Ka', ngènjhâma pèssèna arapa, Ka'? Iyâ, karo sepeda motor cucèyaghi ghâllu. Nèka padâ haram, para rabu. Dhâddhi sè haram nèka bânnè karo kèng ngènjhâm 1 juta èpabâli 1.100.000. Orèng aberri' otangan, pas ghi' bâdâ manfaat sè ètarèk bi' sampèyan nèka hokomma haram. Ta' ollè. Jelas? Ngènjhâma pèssèna, Ka', kor pècèttaghi ghâllu, ghi' marè pècèt bi' ko' èberri'na pèssè. Nèka haram kèya. Berarti nèka termasuk otang narèk manfaat ka orèng laèn. Jelas, jelas, ènggi? Dhâddhi ta' kodhu pèssè. Mangkana, tapè adâ' sè sanèka kanto adâ' sè ngako sakalè, ènggi. Adâ' riba. Nomer 8, napa sè èkawaris matè kapèr? Orèng wa malal yatimi zulman, orèng sè ngakan artana yatim kalabân zalim. Nga' Muharraman rè sè èkaca'aghi Muharraman. Majhâlân proposal long mapolong obâng untuk jatiman pas ollè 50 juta. Kapan ollè 50 juta para rabu, pas aghâbây acara Muharraman, nyèwa terop, nyèwa salon, nyèwa korsè. Pèssè 50 karè 35. Dâ'emma 15 jutana ghâbây acara. 35-na ècèr-cèr ka yatim. Nèka bânnè aghâbây sowarghâ, aghâbây mardhâ nyamana nèka. Dhâddhi mon aghâbây acara Muharraman ta' langkong, jhâ' ngala' ka pèssèna yatim, kodhu bâdâ sè nangghung laèn. Yâ, jhâng Muharraman acara dhing jatiman kèya. Maghi dhing jatiman, jhâ' jatiman ta' penting ka acara. Dhâddhi, maghi adâ' acarana kor pèssèna bânnya' sè èbâghi. Padâ karè 50.000 sè èbâghi. Sè èberri'â polè sataon sakalèyan. Berarti 50.000 èropa cokop sataon. Iyâ, mon jatiman pènter, pas èkabelli almenak jiyâ. Cokop sataon sampè' ka Desember polè. Kor ta' bi' rap-rap. Ghulâ ri'-bâri' acarama Muharraman nèka è Kuwèl Pamekasan. Acarana jatiman. Bi' ghulâ èkabâlâ. Sènga' acarana jatiman. Acara nèka jhâ' sampè' ngala' ka pèssèna yatim, meskipun acara nèka untuk yatim. Sèwana salon, ta' ollè ngala' pèssèna yatim. Sèwana korsè, ta' ollè ngala' pèssèna yatim. Konsumsi, ta' ollè ngala'aghi dhing pèssèna yatim, ghu bi' ghulâ. Sèwana terop, ta' ollè ngala'aghi pèssèna yatim. Wah, bâdâ sè nyambit è bâbâ. Mon untuk sè acarama, èko. Sossa sè nyambidhâ ghulâ. Senjata makan tuan rè cang ghulâ. Betapa repot sè nyambidhâ ghulâ. Mon ghulâ jâwâb, "Oh, mon untuk sè acarama ta' pa-apa." Kan potton kèya makè engko', Bu. Mon pas ghulâ ngoca', "Oh, haram, makè sè acarama haram." Ghulâ sè ta' ollè. Apa jâ' ghulâ sè acarama? Coman jhâ' rèngan hokom bi' ghulâ èkabâlâ, makè untuk sè acarama ta' ollè ngala'aghi dhing yatim. Pala kèng tadâ' kèya makè sè acarama jhâ' berri' èko bi' ghulâ. Ta' osa berri' pala kèng tadâ' kèya. Kèng bi' ghulâ èbâlâi panitiana. Kèng mon sè acarama ta' èberri'â kabâlâ molaè ghi' ngonjhâng. Ma'lè sè ceramah ta' rep-arebbhân. Kabâlâ bâgi' dâ' so'on rabuna kèyaè. Èngghi. Acara napa? Acara Muharraman, sapora kèyaè, nèka acarana noro' BPJS, dâ' iyâ. Hah? Apa, Ka'? Yâ, enjâ' sè Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer 9 nèka sè èghâris matè kafir nèka, "Wa may yafirru min kulli alim," orèng sè ta' endâ' ka orèng alim. Orèng sè buru dâri ulama. Maksodda buru nèka bânnè bâdâ kèyaè, buru bâdâ kèyaè, buru bânnè sanèka. Tapè orèng nèka toro' ka ulama ngènyè', ka ulama arasanan, ampo nyarè salana ulama. Makè ta' aghuru mon ulama, sènga' jhâ' ampo san-rasanè. Makè bânnè ghuruna sampèyan, mon orèng sè andi' èlmo sampèyan tè-ngatè. Jelas? Mon urusan ètoro' ta' ètoro', nèka napa cang sampèyan. Makè la ulama, ghellâ' non mon lakona sala, jhâ' toro'. Jhâ' ulama nèka ta' maksum, bisa kalèro, bisa sala. Kèng mon urusan co-ngoco, ta' ollè para rabu. Jelas? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man istakhaffa bil ulama fa khasirad din." Orèng sè ampo co-ngocowan ulama, ampo abâ'-jhubâ'âghi ulama, aghâmana bhâkal rogi. Ca'èpon ulama ahli hadis, orèng sè ampo ngènyè'an ka orèng sè andi' èlmo nèka bhâjângnga bi' Allah ta' ètarèma. Dhâddhi, mon urusan kèng masalah noro' ta' noro', nèka tèngghu ghâllu. Mon bhâghus, toro'. Mon ta' bhâghus, jhâ' toro'. Kèng mon urusan co-ngoco abâ'-jhubâ'âghi, tè-ngatè mon ka ulama-ulama Allah. Tè-ngatè. Napa-napa polè kèng ulama èbâ'-jhubâ'âghina, kakanan bhâ ta' ollè calè. Kanjeng Nabi nèka kadhâ'ârân nèka lo' toman nyalè. Cocok èdhâ'âr, ta' cocok nyèmpang Kanjeng Nabi. Ta' èdhâ'âr, ta' toman nyalè. Mon toro' kadhâng ghulâ bân sampèyan lakè, ro. Huh, dâ' cabbhina lè kakanan napa rèya, pa' ta' beddhis sakalè, ko. Binèna pènter, pas nyambit, yâ pèssèna korang mènta cabbhi, yâ ènte' ghi' ngala'aghina balsem, lè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Mandhâr barokah kabbhi, amin. Mandhâr barokah, amin. Dhunnyana ajunan mandhâr barokah kalabân barokana Kèyaè Khotib bin Abdurrahim, mandhâr dhunnya kaulâ bân ajunan èpabarokah bi' Allah. Mandhâr na' poto kaulâ bân ajunan èpabarokah bi' Allah. Mandhâr bhâdhân kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ bhâdhân sè barokah sehingga kowat ibadah. Amin. Sè terakhir, "Wa idza hallat fil qalbi as'adathu." Barokah nè mon teppa' ka atè, atè sè barokah, atè nèka èpajembhâr, èpatennang. Bânnè pas sakejjhâ'-sakejjhâ' galau, sakejjhâ'-sakejjhâ' ngupload status, "Ya Allah, aku sudah nggak tahan." Jhâ' adu'a lèbât status. Adu'a lèbât status, rèken malaèkat nyangghu ta' andi' lako sè mokka'a WA-na empèyan, yâ. Sè kabbhi atokar bân lakèna, langsung èupload status. Sè lakèna selingkuh, langsung ghâbây status. Ta' nyapa bân lakèna langsung, "Aku lebih suka kau sakiti aku dengan kejujuranmu daripada kau bahagiakan aku dengan kebohonganmu." Ètemmo jhâ' atokar bân lakèna. Mon atokar bân lakèna ta' ollè èupload ka status. Nèka berarti sampèyan mapeddhâng aibhâ keluarga kalowar. Mapeddhâng aibhâ keluarga ka orèng laèn nèka hokomma haram. Justru seharusnya, serrèng ghulâ madâpa' ro' pangajiân, mon lakèna sampèyan èbâ'-jubâ'âghi orèng, kodhuna sampèyan nèka sè ngerrep. Kakè mè' endâ' ka lakèna, "Lè', jhâ' lakèna kakè jhubâ' nya' cewek ngalambâ', Lè'." Umpama, koca' bi' empèyan, "Nggak apa-apa, itu kan masa lalu. Masa saya, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Saya hanya akan maju, tidak akan pernah mundur ke belakang, Dek." Tapè bânnya', Jo, mantanna. Essu, Jo. Cè'. Umpama. Essu, Jo. Maksudnya mantanna, Jo. Emmis jhuwa. Pas edda jhuwa. Pas emmo jhuwa. Mosèi. Mo sapa èko? Èmètnyaghi ka engko', jhâ' engko' bâdâ lo' tao. Jhâ' la kèng conto èpatnyaghi mo sapa. Kakè èberri' rè-karè, Lè', mantanna bânnya'. Jawab bi' empèyan, "Cinta itu seperti sholat tarawih. Bukan tentang siapa yang datang paling awal, tetapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir." Ghâbây status pabrik caption, "Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya." Ah, ta' dhâddhi orkes, Kèyaè. Allah, Allah la Kèyaè rèya. Kènèng bâlâ, Allah. Kènèng bâlâ. Apa? Sajjhâm, Kèyaè. Lanjut. Enga' tang binè kakè ampon ngoca' lanjut. Ih, sebel deh. Napa? Ma' mènta ghântè ka engko', engko' sè maojhân dâ' iyâ. Wah, mènta ghântè sè ojhân èko, Pak. Maojhân bi' engko' dâ' iyâ. Èmènta ghântè ka Allah. Tambâi, tambâi ko'. Korang sampèyan. Mayu noro'. Èpatobuk ka bi' kawan. Allah. Allah, cokop bi' buru barokah la marè èghubâlâ. Dhâddhi, acara mangkèn nèka para rabu.